Palume saali meeskonnad Kosmos ja Lutsenets. Edasi pääsema, siis on kaks uus tunnukat põhiturniiril. Nukov jääb, pall küll väljakule ja väljaki ja on pall väravas! 3! Nikita Černej! Mängitud on 54 sekundit ja Eesti klubi on 1-0 seda kohtumist juhtima läinud. Nikita Černej teine värav sellel turniiril. Ja seis on 1-0. Mida ilusamat oleks veel võinud tahta selle mängu ala? Pallrakse pallmängu. Head on 0-0. Fouls 0-0. Nii, aga ilusti. Ja on veel väravas. 1-1. 1-1 lööb. Robert Krečko. Sai puhata ühe mängu. Jättis mängu vahele ja lööb kohe nüüd värava. Kui mängitud on 1-0-8. Ehk vaid 12 sekundit. Vaid. Siiski 14 sekundit, hea küll, 14 sekundit sai olla. Ma peab ja kokku võttes. Aga Viimsis on ka mõnus mängida, kui keas seal on. Siin on olud paremad, aga see selleks ei lööki. Aga ei, pudistab natukene ja kokkumine nüüd nõutakse siin. Ja tulebki. Mängis väga ohtlikult Ortizel ja saavad kätte. Selle, mis on, näitatakse täpi peale ja tulemas. Ja värav, 2-1. 2-1 on läinud külaliselt seda kohtumist juhtima. Realiseeris kindlalt Milo Brogme. Time out, Kosmose time out. Vaatame siis üle need ülejäänud alagrupid, kus alagrupis Soome meister Dynamo, kes on ka siin meil mängis. Kino, vabandust. Tere, Renne, go, Eesti, davai, Kosmos. Jaa, tere. Laana, siis ka meil meistrivõistu. Oi, Kosti, on pall väravas! Leebedi söödus, Leebedi esimesel poolel. Palju sööd tähendis ja nüüd. Kuvado lööb oma selle turniiri, neljanda värava. Ja seis on viigis, 2-2. Mängitud teist poolaega, 4 minutit ja 5 sekundit. See seis, miks edasi põhiturniirile juba Kosmose meeskonnaga minna on veel palju. Jaroslav Leebedi sööd ja Kuvado värav. Nii. 20 sekundit. Ja on mees, taga postis olemas. Kas läheb see pall läbi? Ei leia. 14 sekundit. Ja tuleb ka linja juba natukene kaugemale, aga ei. Saate näha. Nii, 8 sekundit on vaja veel vastu. Mida nüüd? Kas läheb Ortizan? On pall väravas! 3-2, Igor Leovski lööb oma turniiri esimese värava Makedoonia mängija, kes toodi tugevdama seda klubi Slavia Prahast. Ja lööb, 2-3, kasutavad ära arvulise ülekaalu siis 4 sekundit enne lõppu. Oleme kahes kanalis, ehk siis ka venekeelne kanal on meiega, et Perre ja...